Bobo&Lambo. Siang, Bos. Mau kemana nih? Aku ada tugas buat kalian. Kebetulan sekali. Tugas apa itu, Bos? Angkut kendaraan militer dan konstruksi kemarin. Oh, serahkan saja pada kami. Let's go, teman-teman. Kita berangkat. Kita telah sampai di pangkalan militer, teman-teman. Wow, lihat itu. Banyak sekali kendaraan militer. Ayo kita lihat satu-satu. Lihat, teman-teman. Ini adalah jeep militer. Mantul, teman-teman. Ayo kita masukkan. Wah, lihat. Ini juga jeep militer, teman-teman. Tapi ada tembakannya. Waduh, mantap. Wah, lihat. Kalau yang ini mobil off-road militer, teman-teman. Wow, mantul. Ayo kita masukkan lagi. Wadidaw, lihat ini, teman-teman. Ini adalah tank baja militer. Mantul, mantap betul. Lihat yang ini. Ini adalah mobil perang militer. Mantul, ada tembakannya. Wadaw, lihat ini. Ini adalah helikopter militer, teman-teman. Mantul, mantap betul. Yay, semua kendaraan militernya sudah kita angkut. Ayo kita lanjut lagi. Lihat itu, teman-teman. Di sini banyak kendaraan konstruksi. Wah, ayo kita lihat. Lihat, ini adalah mobil forklift. Keren ya, teman-teman. Ayo kita angkut. Kalau yang ini adalah mobil Slender. Keren. Ayo kita angkut. Wah, lihat yang ini. Ini adalah truk dam, teman-teman. Mantul.
Ayo kita angkut juga. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini adalah truk molen. Mantap teman-teman. Lihat ini. Ini adalah truk loader. Mantap. Wow, lihat ini. Ini adalah ekskavator pengeruk. Mantul. Ayo kita angkut. Mobil konstruksinya sudah kita angkut semua teman-teman. Ayo kita pulang. Hoho, mantap. Sudah diangkut semua? Ya, tentu. Sudah kami angkut semua. Bagus. Turunkan semuanya di pangkalan. Oke, kami akan menurunkannya di pangkalan. Let's go. Let's go teman-teman. Kita juga berangkat. Hohoho, lihat teman-teman. Wah, banyak kendaraan di sini. Ayo kita angkut. Lihat teman-teman. Ayo kita mulai dari sini. Wah, lihat. Ini adalah mobil balap warna hitam. Hoho, mantul. Waduh. Alah mundur. Lihat ini teman-teman. Ini mobil balap warna merah. Mantap. Ayo kita angkut juga. Wah, lihat. Halo yang ini mobil balap warna kuning. Uhui. Wadidaw, lihat ini. Ini adalah truk yang mengangkut ekskavator, teman-teman. Hohoho, mantul. Ayo kita angkut. Idih widih. Lihat, ada mobil truk molen. Waduh, ayo kita angkut juga. Lihat teman-teman, ada satu lagi. Wah, ini adalah truk dam. Wow, mantul teman-teman. Mantap betul. Nah, semua mobilnya sudah kita ikat. Ayo teman-teman. Kita bawa mobil-mobilnya ke pangkalan. Let's go! Nah, akhirnya selesai juga. Si bos kemana ya? Lama banget. Iya ya, mungkin dia masih di jalan. Ayo kita tunggu dia di depan. Nah, itu dia si bos. Halo bos, kita sudah selesai menurunkan semua mobil. Oke, bagus. Sekarang tinggal aku yang menurunkan mobil. Oke, sampai ketemu di pangkalan bos.
Let's go teman-teman, kita turunkan mobil-mobilnya di sini. Yai, semua mobilnya sudah kita turunkan. Ho, seru banget ya teman-teman hari ini. Jangan lupa subscribe ya teman-teman, agar Bobo dan Lambo semangat terus. Jangan lupa juga tonton video Bobo dan Lambo yang lainnya ya. Let's go, kita ke pangkalan. Sudah selesai, Bos? Ya sudah, kita tinggal standby lagi. Oke.